¿Listos para descubrir las cascadas más impresionantes de la Huasteca Potosina? Tamazopo es ideal para nadar, lanzarte desde las plataformas y disfrutar un día completo de aventuras. Minas Viejas sorprende con sus aguas de color turquesa y un ambiente tranquilo, perfecto para relajarte. La cascada del Meco es la más espectacular, un salto de agua majestuoso, rodeado de vegetación exuberante y unos miradores únicos. Síguenos en Platos y Paisajes para más escapadas únicas en México.